Governu liuhusi ekipa konjunta kompostu husi Ministériu Administrasaun Estatál, MAE, Ministériu Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku, MPE, Ministériu Finansa no Komisaun Funsaun Públika akompaña direta Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi hala'o abertura jerál kona-ba avaliasaun kondisaun mínimu progresu servisu ba instituisaun Estadu sira iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Ekipa konjunta ne'e lideradu husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, hodi fahe ba ekipa tolu atu avalia rekursu umanu, finansa, infraestrutura, inklui boa governasaun. Atu hatene i atu sukat delegasaun kompeténsia sira ho delegasaun servisu sira-ne'e, sira la'o halo nusá. Tanba ne'e maka ohin ita mai fali Oekusi, orsida iha ekipa, sei distribui ekipa tuir dokumentus, iha kotuk iha ajenda, iha formuláriu para tenke preenxe, i formuláriu tenke fó komentáriu. Ita fahe ba ekipa tolu ka haat, ba rekursus umanus, finansas, ekipa ida, infraestrutura sira ekipa ida, ba governasaun to'o kedas iha sukus ne'e mós ekipa ida. Tanba iha suku sira ita iha hela funsionáriu haat iha ne'ebá. La'o duni ka lae, enkontru komunitáriu sira-ne'e halo ka lae, konsellu de koordenasaun halo ka lae. La'ós ami mai atu hanorin ita-boot sira. Ami mai atu la'o tuir fali koordenasaun ba servisus ne'e. Rekursu ne'ebé ita iha ne'e, kapasidade ba jestaun, planeamentu tuir regras duni ka lae. Rekomendasoens Câmara das Contas ne'e kualkér iha rai boot, iha Oekusi ita orsida mak ita haree, tenke tau hotu iha portál munisipál. Ita bele haree, hadi'a fila fali. Tanba ne'e mak iha formuláriu, iha kestionáriu ne'e, diretór ka ema sira ne'ebé atu hetan entrevista, sira tenke deklara loloos. I depois tenke iha dokumentus komprovativus. Depois iha tabela ida, komentáriu. Ikus liu, maka ekipa téknika ne'e halo rezumu jerál ida, rekapitulasaun jerál ida, maka hetan pontuasaun. Ita-boot sira iha sufisiente, bom i muito bom. Ne'e orsida ekipa sira tau hamutuk ho informasaun ne'ebé ita-boot sira iha, depois iha rezultadu, depois lori fila fali mai, dehan katak ida-ne'e imi seidauk atinje, ida-ne'e imi atinje, ida-ne'e imi seidauk hadi'a, transparénsia iha ne'e, tanba ne'e mak ohin ami mai iha ne'e, o señór Primeiru-Ministru, ita rona orientasaun tiha, para ohin ita hahú hala'o ita-nia servisu. Ita-boot sira mak tenke informa buat ne'ebé loloos. Rezultadu ami sei fó fila fali ita-boot sira. Iha biban ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, konsidera avaliasaun ne'e importante atu hatene kresimentu institusionál, tanba RAEOA iha faze reorganizasaun. Tinan-tinan ita halo avaliasaun dezempeñu ba funsionáriu públiku sira, servidór do Estadu. Maibé ita nunka halo avaliasaun institusionál atu hatene ita-nia kresimentu institusionál to'o iha ne'ebé, estagnasaun iha ne'ebé. Avaliasaun ne'e importante, maluk sira, iha Na'i Primeiru-Ministru nia oin, tanba ita iha faze reorganizasaun da RAEOA. Reorganizasaun da RAEOA hahú ona wainhira nonu governu hahú. Iha prosesu ne'e hahú ho 2023, ita hatene saida mak akontese ba kestoens lubuk ida, ba 2024, ba tan 2025. I ohin ita hahú faze avaliasaun institusionál internu. Tuir observasaun jornalista Ajénsia Tatoli, IP, observa iha sesaun avaliasaun ne'e ekipa tékniku akompaña mós husi membru governu na'in-tolu, maka akompaña Primeiru-Ministru hanesan Ministru Finansa, Santina Cardoso, Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, no Ministru Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku, Gastão Sousa.